Doming Mabalin Amin. Awan latta. Narigat ang makapagkapya da ilang kanpinang. Nag-overtime kami na nag-hearing. Namawan mo't nasaya at abinanag na. Narnakanan ni Rosa. Maturog at matan. Ay, naimbag ta na pagkapya tayo mutlada ilang kanpinang, tatang. Ay, un nga rod. Talaga asan tayo nga umulog di barangay hall. Aging gay ti di tayo mapagkapyay da. Ay, natangken ti sangin ni ilang. Agasam. Ipilit na latta at tinakaw ni ipag na apinang ti street side kano pek shorts na. Dagayam, insuot nila kay na. Awan lat, di may kamka, mga problema di barangay. Pek shorts case solved. Yaman nila kainan. Apo. Do dila seryoso ti sarita ni tay ibagakla ko man asukatakon di mapugpukaw. Pik shorts tap na malpasen. Adaya mabalin yung nga isukat no bilang, tatang. Ada! Imbag man. Adda pek shorts ni nanang at di na ususaran. Anya pik shorts ni nanang yun ti bagbagam. Saan pa'y ano usar day jay? Nayon ti linaw ti balikbayan box apatulod ide da kabagis George ijay Hawaii. Uwain. Malagip kong. Awan mayat amang usar kadananang kanirosa iti dayjay kat. Induli nyo gayam. Awan! Addan tulat ta pakaitidan na amayat nga gusar. Inon ko nakidi iti panunod ko. Iso nga indulin ka. Kasla mapugtwak ti pampanunutin nyo idiya. Anya mo ti pampanunutem ide may papaniti da yapik pictures? Kwa? Ado nga min ti gagayam yo a sexy. Mabalin na may sa kumakadagi jay ti pangtadan nyo iti day jay. Tagtagarin. Awan lat na kay tidan na day jay naglaing mo't nga agsipot ni nanang yaw. Kastaya. Nay. Apay. At bakit akas lamang uray ka na sa dita? Sino nga taday ta bakit? Saan matataga nagbugsutan day ta? Wen, sang-sanga hili. Ngam, apay nga dadita. Sino kayo? Babaraw! Ay, susapo. Panagkita na kadatakan babaraw. Agpada tangamin anataer, tatang. Nalalam. Sinag kayo? Kaya agbutbut ang kanya. Nay, kitain nyo. Isinisinyas na ti ibagbaga na aya asidig ta. Hanggang kunamatlan di maun na titakyag nan. Payakas ta. Kunamatlan agisot iti bula ti basketball ti kasta ajar na. Mala, umasinag kayo. Tabadan kayo iti power. Power? Anya power kapsat abakit? Sa'yo nga'y baga bakit Lunataer kayo ako na yun. Napintasak pa. Imbaot na iti dagat isarukod na, tatang. Nagwakop. Nagpukaw. Nay, napananan nga'y. Alya de dumeng. Agsubli tayo barangay hall. Taray. Takbo ko tayo na may lupa. Tatang! Tatang! Urayan dak!
Ay, Tatang, ay. Salbak na yabakat. kasano day jay? Nagpukaw kiti na. Kasla asok. Kasano pa da ito yan? Makaawid tapay? Eh, kuha. Da kayo Ay. awaga kon ni Rosa no kasano. Awagan nyo matin ni Nanang. Ibagayo nga umyan tayo dito barangay hall. Anya? Di pa ikot pagpistaan datan nagtilamok dito eh. Kanya nga Rod. Agawid tayo matlaan. Ayun na. Nya kina. Sinurot na tadi ba tatang? Ada kamut dita. Intarayan dakit din. Imbis a sinapol dak. Ah, Kan kayo iti anting-anting. Diyo kayat. anting-anting. Anting-anting? Wan. Kapoy kayo ako na. Ah, Umasinag kayo kanya. ha? Ay. Tatang, mamati kayo iti imbaga na. Anting-anting daytan. Ay mga baka na kapitan into eleksyon madika. Ha? Ah. Puno ka day nga dayted mong anting-anting. Ala. Nuday kay mamatay. San lang. Ah, Ni, ni. Ah, nagpukaw man ang tatang. ni. Ayan day abakadan. Marmara pukaw bakit day jay tatang? Ada. Itilikodan niyo. Kasano ti kaadayo dita? Ada karon anting-anting kaw. Ha. Kaya't kung ay pasublak kun kada kayo. Agudwa kayo At, kaya't ko. Akat si Kangay Duming. Ay, kaya't kumutin Mala. Agkidam kayo nga rudan. Ah, At nga kayo. Naipisok ko to'y gudwa kagid ginamulyaw. Agkidamtan tatang. mabitlang. Dila mabalain asan kami agkidam tapno makita may tited mo nga ako ka. Anting-anting ko namitay. Ita ginamulmanin. Isuma lang nga isuday ta. Ah, Sige nga rudan. Saan kayo nga rugag kidaman? Nga kayo na. Gudwa ko dayto'y abukal. Anting-anting dayto. anya bukal dayta. Miraan niyo Bukal tirambutan. Di, tayo ba sinay? Maala. Nga. Kumpurbe ti kayat tiyo pagbalinan. Pagbaliwan na kayo dahi ka naggudwan niyo abukal. Ay, kasano pagbaliwan na kami, inabakit? Itanamitin miyo ti kayat tiyo pagbalinanan. Ang sakbay na, ang pinisel kayo iti agaw. Anya kasano dayta? Pislam, tagong tamanugang mau. Kasi ka mo, tamanugang. Pislam ta agong ni katugangam. Anya? Dila mabalain. Ada kamin amis mo di mang pisal iti agong me. Sana mabalain. Yay. Kaputasaan nga agkurre ti anting-anting yaw no agsina kayaw. Iso nga agkuy-kuyong kayo akanayaw. No, kaya't yung nga usaran ti anting-anting yaw. Anya? Mala, padasing nyo man. Ibalikas yo ti kayat yo apagbalinan apaman nakapisal kayo iti agaw. Anyat kahit mapagbalinan domeng. Ay, kalapati lang ang tapno makatayabak. Da kayo nga eh. Sige, agbalinak bata kalapati. Agpadatan. Sige, itanamitim yon dagita kayat yo apagbalinan. Agbalinak ka Ang kalapati. balinak kalapati. Ay nawaw, oriyak, kalapati akaw na. Nagmagic ka. Ala, makamuka yan. Ang katugangan akalapate. Panawan kayo. Ay, mabit lang. Di na kampay panawan. Kaya pa'y ti damagam.
Kasano ngagsubli kami itikas iti sigod? Unang paiso. Ito na mitim yung malang tinagan nyo Ibagayo nga agsubli kayon iti sigod ada kayaw. Nay mapanakon. My mission is accomplished. Goodbye kada kayo nga katugangan. Bay, awanan ti bakit? Kanyat aramidan tayong tatang. Nagkaboy kan. Dito mayap kan. Agawit kan, Domeng. Kaya, gusteng. Nanang, jak na uray ni Dumi nga simmang pay. Bigatan nga awan pay lang. Uray ni tatang mo awan pay. Ala, napanantan nga eh. Jak makontak ni cellphone ni Duming. Out of coverage. Uray ni tatang mo. Awagan ka kuman itay nakariingak ng adda ngamin nakastrik akalapati dito'y balay. Jak maparwar. Kalapate? Wan, sapay tayab at tayab dito'y unang tibalayan. Ala. Adamat kalapate dito'y salas main. Ay, iso! Anya, nide, Jak mabugaw. apay ngay, nagkapon dagiti kalapatay. Sige pa'y nanang. Umayak di tabalayo apaman mabugaw ko dito'y kalapate. Ang mga nagrugit dito unag tibalay me. Ay, sige ka, Rod. Bye. Abugak mo to'y kalapati di tao Wan nanang. Bye. Ay, rumor kasi ka kalapati. Naghiring da di rabi nana. Da ilang ken pinang ti kadwa da nagrabrabi ti barangay hall. Aya? Ay, nanang. Mapantagda magkadailang kan pinang. Ay, Ay, kuyugan na kami maantanod, Eloy. Ay, sige nana, mapantayon. Ay, Asino ti unaan tayo ang mapanpagdamagan? niilang langan. Nung awan maibagana, mapantayo di balay da pinang. Ay, awan amok dita. Taapaman anagin nalamano kami ken pinang ampang ket nagaawid akon. Iya? Pinang ampang ti awag mo kin pinang? Ampang mo ta talaga dayjay. Nay. Kung namin lano nagkapya kayon kin pinag, apay ngay akas tapel at ibagbagam ha, ilang. Kunwari, nagin nalamano kami lang mo. Jak mapakawan dayjay. Ala, madi Anya amadi. Basta, saan ko ang mapakawan dayjay a pinang. Ala. Intayon na jayan ni pinang. Awan mo't kaya maamuan tayo kani ilang. Eh, sos, inalilaw ti manggagamod alinuganan. Niburo ka dyan na salaw dagiti agkatugangan. Ama tikong, agdinamag ti kinalain yo amamuyon. Amuyo ka diti ayan datatang kandumeng? Ha? Amok Ayan da nga rudan. Ay, agawid kayo. Anya, ay saan kami gaagawid aging gat masaraakan mi da gusting kandumeng. Basta agawid kayo. Buyunan nyo pa'y nga rod no sa dino tinapanan datatang kandumeng. Basta nga ron, agawid kayo. Sumarunuwa ka na kayo. Ang pangday niya pasurot ni Buruka. Anya, Aguray kayo. Anya tinarami ti bagbagay a pasurot ni Buruka. Sino day di a Buruka? Pasurot ti Bruha. ay, Aha. kasano day ta? Ni Buruka, pasurot na di ampag, kasta. Awan, kat ni Ampang, inyaw awan na nagiti asawa yaw. Ala, agawid kayo.
awan tanod iloy. Ada masapol mo kanyak. Agsubli ka kano ijay barangay hall. Tapay. Adda ijayan ni Pinang, urayin na ka. Ay, ang mga numakalbuk day jayan na makitak pay. Ay, mapankan. No di mo kaya't nga agbalin kayong utot. Anya? Di ka man mangrabak iti kasta iloy. Ay sos, saan arab-rabak dagiti mapaspasamak? Mapan kay jay barangay hall, itamot laeng. Ala, aggaraw kan. Salbag ka. Tinak man pilitan. Sige, no kaya't mo ti mamajik, makamu ka. Sasawam mat. Di ta ka man lang. Ops, agure ka. Oh. Di ka pumanaw. Agtungpal kay ti bagbagak, no di mo kaya't makayabkaban ka. Ala, nagnakan. Sarunwan ka. Tatang dito barangay hall kaming. Wen tatang. Adamat di tanday lang kan Pinang. Agkin-kin no silap dalaktan. Agpada, anang loko na kita. San damat kaya mapudno anak kinapya? Agsinap pagdansa. Kitaan nyo ida Kaya ka bantay da. Magkaraw day didakas. Amang ano ituloy yo ti apay dito ya. Urayin nyo, da chairman, kung dagiti kagawad. Mahiring kayo manan. Kasano itan tatang. Masapo lang makasublita iti sigod. Sakbay adumteng dagiti kakadwa kagawad. Kasano may kanta iti leksyon da kita. Santa na kalapati. Ha? Makayab ka bantapay da ngay no. Ang pangkapina. Agpangit ng tatang. Pangit yan. Sige, sige. Kayab ka bantay dan. Sige tatang. Ala, kaslaad na panunod na kita kalapate. Agsina kayo! Sina! Ay tatang. Kalapati talata. Kasano day tuyen. Agyaman ka. San pa yan nakasangbad na gayay para makagawan? Kahit nakapagkinawatanan, wino nagkapyan na gaya gininagaw iti asawa. Wan matkit gia. Ngam kasano ang makasublita iti sigod adata. Namin adumot din nga inaramid ta ti imbaga niya bakit. Ngam awan latamat. Kalapati talatan. Ay dati problema. Sa kay abugan nakpat ni nanang iyo. Nuwada ako ni Kibalay. Uray ni Rosa. Iniyapra-apras na kanyak. Jay buy-buy sa agad mi. Ay, da kayo, kalapate. Bumaba kayo dito, nagbatayan nyo. Asagati kakawate. Ha? Tilakay. Nilakay tikong amam mo yung day tatatang. Awan, imarayat iti nagpangat dahilang kan Pinang. Apay amatikong. Ay, bumaba kayo dito. Naawatan na timbagak. Sus, muna ang makapagsao takas kalapati tatang. Mapandadayan na. Iso di makatulong ka na ta. Ala, agnganga kayo. Da kayo akalapate. Yulayo, da kita ada iti bidu kayo. Iyola, kasano mayulami, no adda mo titibito kami. Anyang amin ti aday ti bito kami. Ay, basta karigatan nyo. Ngayon ti ada iti bidu kayo. Di sige.
Teka, nahiyulakon. Ay, uwan. Ay, impatil mo kadata ti bakit, tatang. Kakudrabo kal tirambutan. Agbalina ko na duming. Kustengak batan. Ay. Duming ako. Gustingak batan na natarake. Yaman kayo. Tapos alarm day pa nagbugsot ko. Hindi ka naman. Tano saan? Agnanayon kayo. Nakalapate. Ito diyo kanyak dagita inyo layo. Ay, sarapan na. Apay ka di, amati ko. Aridok-dokan. Ipisok yo. Ito nga dagita inyo layo. Bukas tirambutan. Pisok. Isok. Dayta. Ay, ama na. May tugot konting anteng. Titinakaw day dia pasurot ni Buruka. Duming. Nagusto yan. Apay ngay. Amati kong. Amati kong. Na. Saan ang agang-angas, tatang? Ay, sus. Kasano day tuyain? Intugot na dyan ting-anteng. Sayang. Santa ko mga patilmon. Ay, kaya tiyungarod ti agnanayon a kinakalapati tayo? Diyo kaya ti kinagusting yo, tatang? Kaya tiyungarod, balintay lata na kalapat. Ay, Esas. Tagayin ang butlagayam. Anyan day di tagayin na. Doming, mabalin amin. Ay, agyaman ak. Tagayin na plagayam. Tom, makakikigdot ka. Hindi tararamilam. Babati batak. Manan? Ay, lalaki din ti kastuya. Agbalbalina na sakit ko tilaing kong agtagtagayin at. Ay, Turasan. ay, mabitla kita kiti cellphone. Nay, alas 3 pa lagayam iti parbangon. Grabe ipay, maturog tamay. Amangan og tagtagayin na pakmanan. Ay, ay, lalaki din ti kastoy. Kasano nga taaya nga ikatan ti kastoy. Anya nga tati agas ti tagtagainap. Ay, no maturog akpay. Ay, saan ako man ngagtagtagainap. Awanan ti problema. Nalpasan ti amin na papilis, iti business permit kan amin na. Wen tatang, bayat tinapanunod yo apang ibubusan yo iti oras yo. Iti panagretiro yon kas barangay chairman. Mediaw. Mediaw. Bareng ano awan problema itagbalin na kampusan to tayo. Kampusan to tayo? Oo. Apay nga gisem ka.
Kaslam madiadinggan. Saan mat ada tayo lang tinairantang ag kampusan to ijay? Basta, kampusan to tayo. Nga may mayat no, English ti pan nakaibagawin no, babaan tinagan na Memorial Park. Ti extension ti funeral Noters Funeral Homes. At danton Noters Memorial Park. Wen, dagiti may masayag iti Noters Funeral Homes. Maitanam da ijay Noters Memorial Park. No kayat da sa bagay. Patsyak nga do ti mayat may tabo ni Jay. Taad dayo analaklaka ti bayadan da no i-delay kadagiti da duma dita pribado a sementeryaw. Ay na. Malaksid la iti public cemetery Tadayo mat analaklak at imbagasto si Jay. Wen, iso apapintasin ta Jay Noters Memorial Park. Tapno ado ti mayat apay tabo ni Jay. Ale, saan sa mo tadagiti maitabon ti agpili? Anyapit yan mo dagi Jay ngayon na tayo ka maitabon damot tayo. Awanan niya. Nga mabalin mo di tao tagpili ni ti pakaytabunan na sakbay amatay. Ada memorial plan. Karaman day ta, manglukat tayo pa iti memorial plan. Koneksyon ti punirarya kan ti kampusan tao. Mabalin mo. Mayat. Pasigabiyag kan patay ti pagsasaritaan ko Anya. saan kit din tatang? At dadagitay matay anak kasaganan ti pakaytabunan da. Wen. Mayat. Manipo diti Noters Memorial Plan Business, mapan iti Noters Funeral Homes. Agistasyon ijay Noters Memorial Park. Chairman, at damanan na imasaya gajay Noters Funeral Homes. Ay kat na saya ata. Magnalat ta tinigosyo da ex-chairman na katugangak. Ha? Nasaya at kunam, Chairman? Et ti kayat ko asawain, imbag ta ijay tinapili dagiti nagminatay anang ipanan iti minatay da. Jak pagayayatan ti kaadalat ta ti matay tapno may masaya gijay. Ha? Un aya. Ang nakaplan sa dayjay. Nasaysaya at manan, Chairman. Magnalat ta ti negosyo. Negosyo patayan niya. Anya? Ay, nay, saan mo ta? Ay, kaslakastan, Chairman. Ta siyempre, dagiti mo't natay ti sapsapulan. Ay, bidot day ta. Sana sapsapulan dagiti punirarya dagiti may masayag. No di kat agur-uray da. Wen, agur-uray dalaeng tanod si mo. Anya nga tano agap playak nga ahente, Chairman. Sideline kong tulangan ti panagtanod ko. At dakin ka day ta. Basta amum abingayan ti oras mo. Ay, pangrabi ilaang mo't ti panagtanod. Ay, saan lang? Siyempre, at damot pakasapulak kada kayo nga uri aldaw. O di, awagan daklangan no kwa. Saan mo't adiretso nga ta ti panagahente? Mala, at dakin ka day ta. Ay, at damot rigrigat na no maminsan ti agbalin at chairman ti barangay. Ado ti pakakumikuman. Saan la abagi ti mabannog? At dapay ang mabannog ti panunot. Mapadpadasan nyo itan ti napadasan ni ex-chairman Gusting. Awan, kagawad. Narigat gayam. Nanang, may itabon ita dyan na kamasayag. Wen, mabakanti manan day tamay sa a chapel.
Gamjay may sana ka masayag iti chapel Ti damat na itabunan. Namiduan nga pina-extend dating kadang daapan nakaitabon na. Jak nga rod maawatan. Biktima ti panagramas kan pamapatay dayjay. Di amuket ururayan da amatilew jay maatap aripes kun kriminal. Unsa? Talaga nga urayan dansa ngam day kasanon. Ang mga numapadakas matoy po niraryata yawn. Ore man no nabalsa mo. San nga ta nga ay na amomon ti kayat ko asawain. Ngun nga rod. Nasaysaya at no ipandala ko man iti high-tech apo nirariyak. Daytay ma-freezer ti bangkay. Sa dino kumamot ti po nirarya nga dakastana. Kasauta yun sa nagminatay. Nagbayad damat nga rodain. Ngun gayam ay ha. Tiyanos tayon Itabon ng tumot nga tan. Ay, narigat mo't ti kasto yan negosyo. Pasig alungon ti makita itinal daw. Engem, kwarta mo't no kwa na. Tano may tabunan tayo na masaya gigi punirarya. Nakabayad mo't ten dagiti natay. Ay, dagiti nagminatay ko na kumasos po. Ni mo't duming ti kundi awag. Hello, Dumeng. Apay, ada problema dita barangay, ayak na sulbar, sakbay asimukat ka? Sana may papanititiyawag ko, tatang. Anya nga rad? Umay dita Memorial Park ni Tanod si Mout. At nakaduwayo dita kampusan to. Ay, damat kadwak dito yan. Nasaysayahat nga nakadwa ni Timot as si Poltorero dita kampusan to. Tano pumanaw kayo dita at dalat kadwa na. Bakasyon mo't ni Timot, di damat kadwayo. Ewan matkit di Nag-apply ngamin tatang. Inawat kun Iso nga ibaon ko ditan. All around ti trabaho na. Sige tatang, bye. Bye. Mayat mat ni Duming tinangabag a kapitan. Kat iso ti sumukat kanya. Iso ti mangituloy kadagiti trabaho asan ko analpas. Ay, kapilitanan. May tabo ng ti anak ko nga oray saan pa yan natiliw tinang patay kan kuana. Saan amat maturog ti Diyos, misis? Matilitumot lang no asino man dayjay. Sapay ko Iruwardan ti anak yaw. Ay, anak ko Di ka madanagan. May balod iti tungpal biyak sinagpatay ken ka pa manamatiliw. Masintin siyan lakit di adagos. Gaputan na batad dagiti ibidin siya. Simut deta may tabo nita simut. Biktima. Ti panagrams ka no? Wen. Apay dayi ataw ja kita. Kunak makipamumpon gem. Di mat umasidag dita ayan dagiti tao. Itay pa'y bigbigat ang nakitak dayta, Chairman. Ay, kinasaritak. Kunana nga agsapsapol ka no iti lawa-lawa nga ipaangat na. Anya? Laklakayan? Aglawa-lawa? Saan mo't amas nukla dagiti agpapaangat iti lawa-lawa? Saan lang nga ubing itan tata? Sa bagay.
Adda dagiti agbinpinusta. Babanti panagpaangat iti lawalawakit. Ah? Ay, ni. Kitaan nyo. Kasla adda kabutong na. Ah, Pasanod pa iti yadayo na. Iti kasla makikita na. Nay. Anyat aramidin da tao. Ang mga nuadik mo't dayta. Adi na amot aramidin hasimaut. Ay, mapantayo kitaan tata. Nagtarayan. Hoy! Anyat itarayam dita! Ay, surutag tata. Napaano ni Simot? Napay nga ta? Anyat intarayan da tao. Ay, Surutag tata. ah, Di ka ka di mangbutbutang nga. Itapon na ka. Oras ka di pa naginanapan. agdung aw mananti ina tinatay. Umasidegak man iti ayanda. Anyat kinuna, Mrs. Isubli, medyo punirarya to'y bangka iti anak ko. May tantan ti panakaitabon na. Manan. Ngam apay, Mrs. Nagmulagat itay, akaslada kayat na nga ibaga. Ay, akwa. Aha, imposible na itan. Manunalawas na Hindi ka anatay. mamati saan laan. No saan niyo kayat na may subli dyan puniraryayo. Uray dito yan kampusan to ti panglamayan mi pailaang kan kuana. What? Nagbayad kami ti obligasyon mi aging gaita. Gamtagay, itantan mi manan titabon na. Agbayad kami manan. Akat, awawan na. Sige, imasayag yung manan. Ngam ne, nakalinti tanim na. Kinunak nga uray gaburan na pailang. Anya. Pagaburak pailang. Santo, maminanula ti panang kalimanan. Iton madalon tinay kadang atabon na. Anya manen ayater aramiden nyo di Campo Santo, Kosteng. At damo ti jayan tay masuswilduan nga agbambantay. Mapanmut kadkadwaan ni Simot, mapan kapay. Wen, masapol akadwa kida. Ang mga nuadakid di agpanggap ngagtakaw ijay. Daan niya kumamot ti takawan da ijay ngay. Pasig mo't apansyon ti makitkita. Pasig apansyon ngagpaisaw. Nga madalakid di maala apagkwartaan iti unag dagiti pansyon. Anya, takawan da dagiti natay. Ado ti may pagpabalon kadagiti kaadwan na amay tabtabon. Ah, Babaknang dagiti nakapansyon kunamsa. unan niya. San markiti nga amin na may tabon kat mapabalunan? Ngambabak nang ti kaadwan na may tabtabon ijay Memorial Park tayo. Kat san lakid di amapaay dagiti agpanggap ngagtakaw. Alakit, agan anad kayo nga rod ah. Ay sus, dagiti agpangpanggap ngagtakaw ti aganad. Sige mapanakon, dagaset da duming. Ah, kaduam da dumay. Wen, sumurot dagijay barangay tanod. Tatang, saan kayo ang mabuteng? Ang mga nuad na mga alya kada kayo dito. Iridep kumait. Da kayo latan ati agrunda iti ayan dagiti pansyon. Dagiti launay nabiit pay anay tabon. Sige. Ang pagbatsyak ni Simot, bantayan na kayo. Anya? Wen, narigat no awan kadwayo dito yung kiosko. Kadwaan na kayo ni Timot.
Pinanawan nagsamot la ni Simot. Nairedepak dito yan. Di ko nakam. Napaingay. Ngadak matin dito'y ayan tinagapuran at tanam. Yan ibabawi ang maitabon. Hey, apingay. Kaslakalat alam minanak. Ay lima mi istipulo iti. Ay mapanak di tabangir. Nay, napaingay. San magkay magdisdiso dagiti dapan ko iti daka? Agtatapawak mateng. Tata. Tata! Nanangawag kanya kiti tata. Nagpintasan dita nakatakder iti ngarab ti di unay nagaburan at tanam. Apay mes, anyat aramidem ditoy. Di ka kadi mabutang iti al-alia. Awan al-alia, amabuting iti al-alia. Anya? Da kayo tinapilik a pagparangak. Ibagayo ko maijay punerarya nga itabon dakon. Ay, aguray ka. Siya ti karkarmajay namin adon anay tantan ti panakaitabon na. Amalam-lamayan ijay punerarya. Al-alia ka. Di kay agbuteng kanyak. Di kabuteng yo. Kat dagiti kas iti dayta nakadata dita kasamakan. Ha? Ada silaw mo? Silawam, daada dita. Silawam. Silawak ka no? Ay, mabuti nga kumangam nakapimpintas data. Napukaw san tibuting ko. Nay, apay ngay. Sa anak nga agdisdiso iti daga. Natayak kadimutan. Aday ta. Silawam. Silawak man. Nakamulagat dita nakadata ang lalaki. Hoy! Bumangon ka dita! Apay nga ida ka dita! Natay iti nalaos abuteng na iti al-alya. Kanya! Alan, mapan kayon iti punerarya. Taibagayo nga itabundak no bigatan. Dahitoy alalaki. Tinang ramas kanang patay kanyak. Ha? Natay matal. Anya? Tatang, anyat kukuha niyo dito. Ha? Datguming. Umay da dito'y. Nay. Nagdison dagiti dapan ko iti daga. Nya ti mapaspasa amak kanyak. Tatang, anyat araramidin niyo dito yung ayan tinagaburan at ano. Ibagbaga day ta babae nga. Awanan. Anyat ti awanan, tatang. Tay kasarsarita ngal aliha. Ay sos. Nagtagtagayinip kayo na sa. Bimangon kayo kadi adiyam mo. Anya. Nangaturog nga may ditoy. Nakakidong ngamin iti sinilawak. Iswa, sinursurot ko. Isumot lagaya managtaray-taray ka anangayab kada kami. Nay, damat nakadasi at tao dita. Wen. Isu kano day tatay wanted aripes kan kriminal anang patay iti maitanem ditoy. Isu tayon. Nay, papanan tayo. Ijay puniraria. Intayo ibaga ta itabon na dyan namin adon anay pospon ti tabon na amalamlamayan. Anya? Asap da ito'y. Kidaw, jay al-alya. Al-alya? Nagkidaw ng al-alya? Nay. Sus. Anyan day dyan ay tagtagainap ko.
Al-alya. Doming mabalin amin. Ne. Adda manon biktima ti scam. No apay kit dimot nga adda dagiti mananggun daway. Masirib launay ti tao itan. Nagsayaat kuman no amin ang masirib kat aramaten dati sirib da iti nasayaat. Adumot ngamin kat dagiti masirib ang mga ramat iti sirib da iti sinisikap. Ne, Domeng. Anya ti dayday mo dumam dita. Kas kalamang gagamod. Anya dayta pa kasi kuramaya. Malagip ko man lang dagiti mangbik-biktima babaan ti scam rosa bakit? Wen. Makapasurunda kita. Alagip ko lakit nga ro day di kaado ti na biktima ti scam. At dapay bangko ana iramraman. Awan itanda di a bangko ta nagserran kalpasan ana biktima. Ay, wen. Talaga ana iraman pa'y day di abang ko, Dom. Wen, tasigon iti nagistorya iti barangay hall. Dandani amin nga empleyado iti kat nag-invest iti dadya akita ti negosyo. Kasla pyramid dadya iti kahit. Mayarig matla iti networking. Kas tagayam day chay. Diyak laing kaskaso, di day nga issue. Kunam kat dandani kami mat nag-invest iti kinitatang. Kurang lang amin kat iti 1,000 dya kwarta kide. 9,000 la day di cash ko. Kat 10,000 ko matapno 0-0. Aya? Di matatang, ag-withdraw ko ma. Ang saan anatuloy, agpa-withdraw iti kin ni tesorera. Apay ngay adiyo intuloy? Gapo iti 1,000 ako orang ko. Idi nga minja kung pinatuloy, nagbabawi matan ni tatang. Iso ana isalbar mi iti dadya nga scam. Di, nagyaman kayo iti missing asang haribaw. Awon ay. Kamusta nga tamat nga agpaiso dadya nga scammer? Natiliw ka di dagi chay? Naipadamag mat idi natiliw da iti Singapore. Ang nakalibas sa timay sa akabsat da. Agkakabsat da gijay kahit. Oh, kasta? Ado ti biniktimada. Kaadwan pa'y dagiti agpimpensyon na nangigasang gasat iti pensyon da. Sa balila dagiti mamaestra kas kada empleyado ti gobyerno. Basta. Ado ka tinabiktimada. Tadanda ni nationwide ti operation da jay di. Grabe mo dagi chay. Uy, takil ngamin ti offer da porsyento. Nabayagan day day. Nakarecover mo't nga tandag iti na biktima. Wankat nga taa. Ang dyan nagsirabang ko ti saan na nakarecover. Ta saan na naglukat. Ala, kaasimot dagiti na iramraman nga empleyado niya. Lakit di Adan sa pay retired police na biktimada. Gapo iti ayat na dumakkel ti kwartana. Ado idin ti agdarum kumakit nga pagamuan tanang rikapmatan ti opisina da. Niya po una yun dagiti manang daway. Kat tinakasang, nakapanaw dagaya man diti pagilyan. Sakbay nga adda nang ireklamo kadakwada. Imawardan. Uy, dahil tangamin ti imas na maminsan. Saan ang mapmap na ti tao? Adda dagitay saan amak kontento iti adda kadakwada. Kasta ti tao. Nakaparswaan. Kuna ti daduma, tawan makuna a perpekto. Update narugya akong tiyag surat. At damat yung title ti programa. Ang awan pa'y subtitle na. Paguray ka man. Pagsarsaritaan bitay ka na sa tiska mo no raket. Nang runa iti kaso ti may isang investment company di. Nagado ti na biktimada. Milyones ti na itaray da akwarta dagiti investors. Anya nga tanuday di ti suratek. Anya nga iti title ko.
Ay, laglukon. Apay nga taaya akastoy. Tunggal rugyak ti agsurat, wano madaman ti panagsurat ko. Agtuglepak lata. Ay, ay, akon malapdan pa eh. Iso nga, anyangay ti aramida. Kapilitan na pagbustwak pa ilaan. Kunaklano asino itayan ti adda iti gate. Si kamat gayam, ilaya. Wan, si Kaman tinalagip ko, hindi na panunod ko asukatan ti business ko. Apay. Insardeng mo, ti panaggatgatang kan panaglaklako, iti slight tiyos ang nagdudu mga alikaman kan badbado. Wan, lugi ak ijay Rosa. Ado nga min mo tinailalaw ka dagiti ang angka at kasaan amalako. Kangunahan, dagiti batbado. Aya? Wan Rosa, dagidyayon ti lugi. Agasam, tadapay nga min nailalaok nga underwear. Damat nga tamayad ay agumatang iti second hand nga underwear. Awan mo't nga tana. Maglugi ako. Iso bali banog aso ako na ti daduman ti panagnegdegosyo. Awon. Malagip ko di ka anakan ni nanang iti kasinsin ang nagnegosyo iti wagwag. Iti insardeng nan, kinarkarton mo ton tinakapumpan iti balay da saan nan analaklako. Kasta tinapasamak kanya ko Rosa. Bulto-bulto nga min no agsangpet ti order ko. Palaspas Rosa, saan ko napilpilyan? No kasta, saan nga rod ama ko na a big time ti agnegosyo kadag iti second hand when wagwag? Tarakasan a big time para kanya Rosa. Kita mo na. Sinako dagiti saan kon ama ilako ang nagpilpilyan dagiti nagwagwagwag. Akat, anya di ko na may sukat mo ang negosyo. Investment. Agporsyento ak iti kwarta. Anya? Kasano day ta? Barong strategy daytoy Rosa. Inadal ko iti husto ti sistema. Pilibag? Talaga business-minded ka? Pagandaran ti utag, no kastuyan ti kinarigat ti panagbiag. Ay, huwan aya. Di ta nga ipakat mo ti sirib mo. Ngun mo, Rosa. No pa'y kasta, ilakok lata dagiti nabatbati nga istak ko awagwag. Barang adamot lata mayat agumatang. Isupay a kwarta. Ay, huwan Ngam na eh. Sa uak asao ngam, yakpay lanay baga ti gagara. Nya day ta aya. Mabalin nga agabangak dito'y balayo. At dan samot mabalin mo apaabangan. Ay, awan Dua nga agpaiso ti kwarto diti balay may. Saan may apaabangan. Awan privacy ti agabang Kan uray da kami. No kumada sa bali a unit, mabalin. Nung ay mga ramid tayo iti maisariping amay sa akwartaw. Kasaok nila kay mo. Uray kat 5 abulan lang ata ti panagpaot ko dito'y nagbugsutan. Umakarak tumatlaang. Diyak madesisyonan day ta. Iso ahusto ka. Ni Domeng ti kasaritam. Anya? Ag-invest kay ti kwarta? Kasla agi-deposito iti bangko? Wen, nahat nga tonto ka nung adayo ti porsyento ti kwartam. No idilig iti porsyento ti idepositom iti bangko. Anya mat ti nakapampanunutan na iti kasta akita ti negosyo? Diyak man ammom. Basta ti kunana, napanunot na lang daytaan na daras a pagkwartaan.
Pangwartaan mo tan dagiti mayat nga ginvest. Talaga mo't Kasaritam dukit niya. Tapno maamuam na niya ti sistema. Numayat, datan ti number 1 a kliyente na. Napintas daytoy napanunot ko a negosyo, chairman. No kaskas ano, da kayo ti number 1 a kliyente. Apaw, kliyente pa yun ti awag mo kada kita agbalin na customer mo. Wan takas la agbalinak abang ko, chairman. Ti parikot ko. Awan na talaga da pagdagosa. Siyempre, delikado ak kadagiti dakas ti panunot da. Dagiti agtatakaw kung nakmanlangan. Una niya. Agoray ka. Mga no adaamuyo amabalin a pagabanga nga agbalin akasla opisina, chairman. Akman kiti, uray agsosyo tayo no kwa. Agsugpon tayo iti puunan. Awan mo't dakila kwarta, ngisugpon ko, Ilaya. Ay kwa, agdagusa ko ni Jay Balayo. Tati pagabang ko, mainayon iti isugpon niyo. Tinasayaat. Ilawlawag ko ana imbag kada kayo ti sistema iti daytoy. Agawat tayo iti kwarta, apagkakitaan matlang dagiti aginbes kada tayo. Maporsentuan ti kwartada, kat ti porsento da, isu ti i-payout tayo kada kwada iti binulan. Panunutin nyo ana imbag, Chairman. Mayat siya. Ngam kasanumat nga ganan siya ti kwarta ti makulikta tayo. Siyempre, ada backup business. Ijay tayon akumita wino agganan siya. Anya mo ta business dayta. Lending. Dakkel ti mapasdag iti dayta. Basta pilyen tayo mat dagiti pautangan tayo Dagiti la adda mabalinda a pagbayad ti mapautangan. Tatang, pinanunod siya kada anay bagda ito, isabay nga manugot kayo ang makisugpon iti negosyo, iti nga iri ni Rosa. Wen, nagsaritaan mi pa, kananang nyo Basta ya. Apay, kaslagda pa nagdwa-dwam. Tiyak lang amin sigurado no legal da di akita ti negosyo. Di ka man nagbalin na kontrabida? Saan lang adayta? Saan tayo nga amon Ilaya? Sang-sang ay lang dito nagbugsutan. Oray sang-sang eli tagayam ni Rosa. Sa nagapot na si kanti chairman nagat kontramet ang dagiti kayat kumat nga ramidain. Tatang. Di ka nagsaaw. Matarimaan to'y sirok ti balay may. Iso ti pagabangan ni Ilaya. Bayamlatan ni Tatang. Ay, iso Mapaguram manan ni Tatang no kontraem. Ay, agbabawi aksa na barangay chairman. Dumeng, Nagrigat gayam ti kasto a posisyon. agbabawi kan? Wansa? Sige agbabawi ka ta makitam. Anya Awan ti siguro matinakita ni Tatang nga pagdaksan dayjay. Saan damat amang luko, wano, kadamat agsubli a kwarta, wano ganansya ti kwarta dagi jay mayat nga ginvest. Saan mat amapukaw jay kwartada? Tapundo da nga ron jay. Agintires, iti binulan dom. Aggang ganansya. Katno saan danton akaya ti agawat iti porsyento jay kwartada, o di, withdraw danton. Kasta lang jay. Malawanan. Nagkadon timbagam. Inakbot pagsawanan. Nalpasa kun. Biyang muntiag sao. Tanay bagak amin ang tikayat ko nga ibaga. Alawan. Wanan.
Namawanan sa bala ng ibagak malaksi diti makitan to no napintas deta no saan. Wen, para makitan to, Domeng. Nalpasan di pinarenovate na tatang asirok ti balay da. Mangrugen ti business jay gayam ko. Kas naipalawag ko itayen. Sa nga 10,000 ti minimum wenno kababaan agatad a pundo. Ag porsyento kayo iti 7%. Ne, kadakkel matdaytan Ngam di la mabalay na pagbalinan yun na sa nga 10% ti ma-cash out me iti binulan. Medyo narigat sa dayta. Awan mo ti mabagi ti nagpuunan no kastan. Kastaya? Ay, gamne. Agpaypay nga tamat nga damaalami a porsyento iti pundumi kada kayo a kwartame. Nay, nakatula kita damdamagin yun aya, Mrs. Agkimat. Naawan pa nagtalag mo iti negosyo, may. San ka na makiraman, wino makipagnegosyo. Oh, nangagyo. Dagitay saan amamati wenno agtalek. Saan da kayo apilitan? Ngam di kayo to agpabasol no agaw awat ton iti porsyento dagito ikakadwayo. Oh, nangigyaw, wino nangig mo, Mrs. Agkimat. Sapay na amak ka. Makimat kaming tulang ata. Ala, Puston. Di yun sutilan ni Mrs. Agkimat na mga nuaggurood. Agsagana kayo! Salbag kayo amin! Sayang lang to'y 5,000 nga ipundok kumay tinegosyo yaw! Sige! Agkatawa kayo! Huwag ti maudi arungi! Ito nagrungahan kayo! Ay, Pimanawan di may sa kliyente. Ang awan anyaman na tatagusti. di ka masayangan, ipundo na kumailaya. Ay, saan tata? 5,000 la day imbagana. Idinto ta sa nga 10,000 ti kababaan amay pundo. Wanaya. Ala, kakapsat! Mangrugen ti transaksyon. Irwaryon, dagit na sigsiglutan, kas kada ipitin nyo rita, tagkulikta kami. 10,000, di kababaan. Oh, ayos ka dimot lang kada kayo amin. Ayos na po, guys! Naglawag akwartan tatagos. Kahit anya ngay lakay, nabilang yung kadimot la amin, numano ti dagop tinakulik tayo ang nagmalam. Wen, nagsayata negosyo. Nagmalamlay. Nasurukan a 1 million pesos ti koleksyon. Wow, nagdakilang. Wen, talaga 1 di millionaire da tao no kasta. Ayan nga ro dan dya koleksyon yaw, insepteyo kumaa. Ada je pinaramid ni Ilaya ang matulbakan a drawer, ije built-in cabinet. Ay, iso masapo la maiduli ni tinatalgad a pagidulinan. Daytay da kayo laang ti makamaw. Lakit di narigatin wadda ki di mang takaw. Kunamila no di kay makipagrunda ita, arabi Chairman Dumeng. Inrantak ti makipagtanod, ada misyon tayo. Anya da ita a mission, Chairman? Ag-surveillance tayo. Ay, ada gwardyaan tayo kung nakuma. Anya ti gwardyaan tayo, Chairman? Agwardya tayo iji balay da ex-chairman gustay. Ala, ayaba mo dagiti kakadwa, Chief Crimit. Mapantayon. Wen, Chairman. Crimit, di mo isilaw ti flashlight mo ha. Bayang agtaol na tan ni rambutan. Ta saan ada ti tataulan na. Sus, ang mga no ad tatakaw, Chairman. Nasurok sa 1 million ti koleksyon da Ilaya kan tatagustin. Itinagmalang. Gusto ka? Dakkel akwarta ti nakadulin dita. Karaman ijay tay 10,000 asinigsiglutak iti dandanin makatawan.
Adda naka-flashlight arumar iti pagdagdagusan ni Ilaya. Ni Ilaya? Nakabakpak. Kun adda bit na amaleta. Kunakon kad, isot ang tatakaw. Agbalangan tam di talalaktawan, sakbi ang masilawan na ta. Wen, Chairman. Oy, Ilaya! Saan ka makalibas? Anya ti? Mangbaliktad pa'y, Chairman. Na, apay Dumeng! Agtakaw kayo! Anya? Ay, itarayan dati yung babae ti koleksyon nyo. Ngamda kami pa ti pagtatakawan nyo. Ha! Ay, madiday tantatang. Apay ngay, Ay, Jesus. Agiyaman nak. Tagtagay na plagayam. Doming mabalin amin. Kung naklano di ka, pinaong may agida. Makaturturog ak matay. Parbangunag tulat ti agriingan. Ay, makaginawa pa yung agda. Siyempre, panagiin na nga din. Narigat, no abuswan ti bagi. Ada oras, ti panagin na. Ala, atulog tan. Ay, wan Rosa, bakit? Agsurat ak tulan ng parbangon na. Agkampanya kami ngamin inton bigat. Sangsang kamay sa kami agkampanya kadagiti kapada ka barangay official. Do asiron tunay tayo sana makikuyog kada kami. Kaawatan ng oposisyon. Nay, nakaturog mo't gaya man tiyo kasarsarita. Ay, kamakama ka. Ay, complete pa yun. Anyan, dagiti mga ibagbaga na pudno ng agserbi ka dagiti bumarangka. Alertuda mo't gayam no kastuyan na panawon ti pan nakasukat dagiti nakatugaw. No kastuyan nga eleksyon. Madanagandan nga amangan no masukatan. Agasam, complete attendance ti makita ita dito'y record book manipod pa idi pa nagpipila iti kandidatura para barangay officials. Apay at si ka magkikita ka na kami kagawad Dumeng. Mayat Iniyabay mo ba'y dayta nakaukag a record book di talaptap mo. Una, ang attendance tayo amin. Ang pirma ka matantap no present kamay. Di mo yaw awan ti ibagbagak. Ang Facebook kan samay. Buy-buyaam ka di ti retrato nga ipost ti gayem mo iti FB nakatopes. Anya ka din dayta nga ibagbagam kagawat si Plag. Awan kasta gayem ko iti Facebook. Kumamat no jak among adagayem mo iti FB nagturod ti rusok na amang ipopost kadag iti retrato na nakatupis. Santo pa'y laag comment akas laad ka apa na takunwari adda nanguyaw kenkwa na. Nay, di ka kumaglaga iti istorya kagawa si Plag. Kita nga umunan no anyat ar-aramidag dito laptop. Tadi kakit agpugpug to iti pagrikyaran ta. Nakalukat to isang sangwa ka laptop. Gaputa agin koda kiti minutes iti kaudyan a regular session tayo. Taday, awan pa mo tayo sekretaring agin code kat kasapulan ng titisurero. Gaputa karaman da ito iti attachment iti process ng honorarium tayo.
Aya? Ay wow, agsweldo tayo gaya man. Day talat sagsagangan niya. Tsak matrabaho da ito kahit kagawad. Iso nga okay lang kumadya imbagam nga ag face bukak. No, pudno. Nay, nagdangamot tunday dya sekretarya ti barangay. Isupay gayam ti awan dito'y ita. Kat adapay gayam trabaho na. Ang mga nun nakaunan ngagkamkampanya. Ha? Nag-file mat kat iti kandidatura para kagawad. Lumaban samit para kagawad. Ay, kastaya. Masaya ta. Tasigod mo't nga ado ti di na aramida na trabaho na kasekretarya. Kat no kagawad taon, awan ton unay ti aramidan na. Uray no kas kada kayo na pabanjing-banjing laditan mabalain. Nay. Makitkita yung mo ti aramida dito barangay hall no kagawad. Ha? Ay, sa bagay, manumot nga umay kayo dito barangay hall. Iso nga ado ti di yu amo amapaspasamak dito opisina. Anya? Manumot kada kayo ti inaldaw nga umay ditoy. Da kayo kada kagawad padtok. Uston! Nakaadukan. Magmag na ti oras. Una niya. O sige, yuray tayo labas sit dagiti daduma kakadwa tayong agkampanya. Apag isunto amalpas kung dito araramidag. Mas naawak kunak no di ka sumurot. Ay, sumuruta ka. Agkukuyog tayo. Ay, kagawad pultak. Dagitay nga pinailakam ko apolyetos ka. Adakin ka. Ada ditoy. Nay, kayat mo asawon kagawad. Awan pailat igem mo apolyetos mau. Awan pa ya. Kunjak pala nasangot tinagpaprit. Iso nagpailak amak paila eh. Kaslasan ka, seryoso a kandidato. Saan ka nga excited nga ang kampanya? Saan pa'y unay kagawad? Mas dawak lang amin kan maragrag sa kanak. Taadda kayo amin ita dito'y opisina ti barangay. Awan absent ita. Kastoy kumakanayo na niya kakadwa. Nangig ko timbagam kagawad dumeng. Di mo ibaga kanain ko mga eleksyon ti barangay. Tapno kanain na present tayo. Kaslakastan chairman. Mayat ngagpaiso pudno. Adamin dagiti manu arupa makita ditoy. Kumpleto da. Karaman dagiti kabataan chairman. At dadaamin di tarwar. Good. Very good. Tangay kumpleto tayo. Ag-emergency meeting tayo man, bet. Ure 5 minutos lang sakbay ang lumarga kayo ang mapanagkampanya. Kas, napagnunumuan, agkay sa kayo nga incumbent. Kastamot kada kayo akabataan. Dako ti agbalin na pagtultuladan dagiti agtutubaw. No kada kami nga incumbent nga agpailayon, saan amay libak nga adalata dagitay oposisyon. Ay, sana mapukaw dagita nga oposisyon. At dadalat tang agsisiim. No adda oposisyon, anay laok kada kayo, gagangay data. Ngem palagipan kayo, da kayo nga lipores ni ex-kagawad Goroad. Nay, apay chairman. Awan kumatag balimbing kada kayo. Akampay ede, nagkakadwa kayong incumbent. Tagayam, ikurkurimod yung di talaga kadwayaw. Masking kagawad si Plat. Nay, apay nga ginagan kaping ka. Kasano? Nakikuyog ka ang nagkamkampanya idi na palabas nga eleksyon ti barangay. Napagmimitingan idi ti panagkakadwa.
Sulido apa nagkakadwa, kinunatayo pa ide. Apay ngay, ano adayukan kadagiti kakadwam a kandidato kat di mo matan iraman ayawat ti polyetos da kadagiti kampanya. Nay, nagatidog day talitan niyang pingka. Awan na awatak. Mabit man lang, mabit. Mabit lang, pingka. Apay, chairman? Agpaiso ka di daytang imbagam. Uwan, chairman! Pixman! Cross my heart. Uray matayak itan. Hay, pakawan ng mapo. Di ka mabuting amatay, pingka. Pixman! Sa anak pa'y amatay. Nay, saan mo nasamot nga amon ti sasawam, pingka? Amo, kagawad at chairman to be. Basta ni siya. Solid tayo amin a kandidato. Ikampanyak ti bagbagay. Sumarsaruno kayo amin. Good. Kasta agkukuyog kayo. Agkikindampanya kayo. Kat agbibinotos kayo. Sumuro ta ka mapanagkampanya nanang. Sumabat akong dita crossing. Ay, wun suportara mat ni Dumeng. Nasken nga iso ti mga ba, ka-chairman, tapno may tuloy dagiti project ni tatang yo, adi pa'y nalpas. Dakkel matkit di tinamnama, ani doming ti sumukat ken ni tatang. Ay, saan mo amay baga de tarusa, ang mga nog magic. Ay, malaksid. Ano kasta? Iso nga ro da kinasarita kung dagiti alaan mi awat church. Nakikita nyo ang mga nadamot maalam awatcher sa balimot gayam ti sirsiripon ng tao. Nanang, matalak dagi jay. Kunadan to pa nga uray awan allowance da, kat okay lang. Ang kinunakmat asaan mabalin. Adalat tamot sukat ti bannog da Ay, katuan mo't gagangay daytan, Rosa. Sino nga tama ti tataulan ni Rambutan? Kita man di tatawa. Ni mutarkok akaanakan ni ex kagawad guro di tadadaulo dagiti sumungan di taarubayan. Ay, dagitay magkamkampan niya. Ay, nanasupeng! Dumagas kami man! Ay, kat dumagas kay lata, tarkok! Naglukodan. Grupo ti kalaban ni Dumi. Kita barangay chairman da kita. Kampanyaan dakit dahil. Na. Nanasupeng! Apay! Aday bagayaw. Ay, di yung tumatliplipatan nga ikurit iti balutan ni pasado kagawad gurod Ibutos tayo para kapitan. Aramid ti pakakitaan. Ay, kat mayat no ada makita na saya at nga inaramid nan. Ado, na. Saan la makita? Ado ka Tita Duma. Ay, agipaskil kami man dito'y alad yo. Mabalin, nana. Mabalin! Sige! Ipaskil yung amin ang dagita tarpulin yaw. Tapno makita ti kadwad. Naglukon. Naglukon na kita ang kampanya. Tayramraman dakon ang kampanyaan. Nalipatan dan sakit di amanugang ko ni Duming akalaban di ikam kampanyada. Na. Agipaskil na mga agpaisaw ni tinakadadaw. Ay, nana. Ay, di ulip-lipatan. Gurod para barangay captain. Ay, mapan kami. Thank you. Kasla basketball data bakit? Sport laeng ti panagkampanya. Uray masabat mo tay kalaban mo, kasaumlat da. Ay, kampanyaan dakit din. Kasla dalamanot sutay. Gagangay daytan. Ni Dumeng. Hello, Dumeng. Apay? Hello, Chairman. Adda kami dito yung plaza. Umay kayo kuma dito, ikat at agap-apang agpada nga asawa ti kandidato para barangay kapitan. Akat
Anya ti problema ya. Saan da panawa? Iniriyagan dakit din, hindi imbagak apakaabakan da tikas dyan ay pagpakita da kadagiti tao. Nagadun ti agbibuya. Damot na kamda kita. No saan da panawa, bayan nyo idan. Agbuya kay mutin na. Anya? Anya nga rin ti maramidan nyo no di da panawa. At tinasayat, yawag yaw ni di pulis. Ay, iniyawag ko kung katumay da ka noon. Uray da kayo tatang. Umay kayo dito yan. Maabutan nyo lakit di abuyani da. Malawin. Humay kumanida buyaan. No di dan tupay lagsardeng aginggat makadano nakdita. Sige, ay salbag dakitan. Alang arudain, bye. Bye tatang. Anya ka no. Agap apa kano ije plaza ti asawa dagiti dua kalaban ni Doming iti kinakapitan. Anya. Ay, Na. sanda kano maanaway da. Isu akinunak abuyaan dalatan. Isu mapanak mo't makipagbuya. Ay, umayak mo't lakay. Agbuyak mo't. Ay na, kababa inter-aramidan dagiti Chairman. Naimbag man. Nay, si kagayam ti kadwa ni Doming anagan anawang sandakan maanawa. Uwan, Chairman. Anyakit nga tati itsura dan nagkinkin na ramot dan sa amot iti rupa. Kababay na talaga. Di dam pinampanunot dagiti asawa da mapiktaran. Sige, Chairman. Ay banda kong dagiti kakadwak. Ituloy mi tagkampanya. Nalawan, sayatin nyo. Dakil na puntos day jayan. Napakarusan ni kalaban ti grupo da kagawad Doming. Kung naktumit a grupo tayo ti adda dito'y sango ti istor, tarkok. Wen, anya nga'y kagawad si Plag. Kumusta ti kalaban iti banger a kampo? Ay, hindi mo pigsaan. Ang mga no adda makay baka kani kagawad tumeng, asa baligayam ti kandidato ka para kapitan. Ay kat man ano ngayon umaamuan da makaguruod ka. Mas daawak ngamin kin ka. Balingbing ka anapaglan. Sika, magtarkok. Tapno amom, maluksawan ni Chairman Gurood. Babawian nanti karina king ka no di mo pala ipakita 100% ti suportam kin ko ana. Anya? Sa nga pulo lang nga aldaw tinaituyang apa nagkakampanya. Eleksyon ton. Ad damat nga iti kampo ni Portugal ti pakikuykuyugam. Oray tatimot pulietos ni Chairman Gurood tiyaw awat ko kadagiti makasarsarita. Ay, nagturod ka kit di Agyaman ka, taggurgurigor ni ex-kagawad Gurood. Si Taran na kadayjay kat. Aya? Isumot di sumursurot nga agkamkampanya. Ay isa na balay. Bumawi at manipod no bigat. Sige. Kasta ti ibaga kini Chairman Gurood. Talaga namnamaan yun nga iso ti sumukat kan lakay gusting Chairman pa'y ti awag yu kan kuanan. Kitwan ma, be positive kuna nangarod. Pangabakan tayo dayta, nga awag tayo kinkwanan. Ngam ko na adamat, ano un-una am kano ti may sa aganwat. Agmamalas ka, tamasukal ti swerte. Awan dayta. Basta mamati tayo ani Chairman Gurood, ti sumukat kin lakay gusting. Chairman Gurood. Bagay na ti agkapitan dito'y nagbugsutan. Mauding aldawon ti panagkakampanya ita. Ang amasan tayo narumwar. Agsagana tayo langan para iti meeting di abansinton malam.
No siyak, idi pa'y anay saganak ti ibagak iti meeting di abanse. Excuse me, apo aka kandidato. Oh, adda ka matarkaw. Apay? Apay tarkaw, kumusta di kandidato masumukat kanyak? Kwa, adda ijay ospital, apo chairman. Ngam, saan ama ipapankin ni ex-kagawad gorood, para kapitan ti gapo na nga imayak dito. Nay, anya ti ibagam tarkaw. Ay, Tarkok, kumusta ni ex-kagawad gurood? Saan na kan akadwa? Iso ti umay ko ibaga dito. Nay, Kayat ni ex-kagawad gurood nga ipakaamo kada kayo amin, asaan nan akadwa ni kagawad si Plag, balimbing amin. Nay, di ka agsaw iti kasta at Tarkok. Di nak mo padaksan Ay, Saan yon akalaban ni ex-kagawad gurood? Kaputa agbak outan a kandidato. Pangasiyo ta iramandak mata na kadwayo. Nay. Apay tarkaw, anya di naknakan ni ex-kagawad guraod. Chairman, nadingge. Amang ano, matay sakbay ti eleksyon. No kasta. Ay. Nangabak ka, kagawad duming. Sa anak pa mo, nay, nagtagtagay ni Pakmanan. Nangabakak ka noon. Madi nga unaan.